Rwose umenga ntihurisaga. Shaha, vraiment ni heza cane, niko hiyamira, niko hama vraiment. Ah, ariko ngira ko ubwo buti buri ngaho onye buco buzana akayaga. Eh, niyo mpamvu ndibaza. Amasisi kumenga ntumeze neza wewe. Sha, iyi ni je, chérie. Je nyabaki kandi? Uyu ni umukino. Ah, umukino wa nawe urangiza ahantu. Urabona uriko urambona uku nshitse imbere y'umugabo ho ndaregera neza, akabona ko naregeye nashitseyo. Mu biki none? Uzi impamvu? Eh. Umugabo wanje afatishije mbwira uko. Urumva ico nico gituma uguma wiregeje umwanya n'isaha. Umvirize ndakubwire, aha namubwiye ko ndi mu minsi yanje. Indwi 2 ibihe vyanje. Indwi 2? Uriko urasha gufyina, hari umuntu yokumera ko uja muri date indwi 2? Niko ndabikora, umugabo wanje sha amfatishije nta Ni iki? sentiment, nta sentiment, afatishije nyene umenga ariko yikura umwansi kw'izosi. Eh. Ah, ategerezwa kwereka ko akomeye. Ategerezwa. Eh, kukwereka ko Ino akomeye. munsi, ejo, hirya Eh, y'ejo. none waje Ataruhuka. gukora iki? Waje kurondera iki? Eh? Uvuga ko akahajya ntuburabona. No, no, no. Nuko hama sisi fise nanje ikindi kintu burya kingoye kandi kirambangamiye. Ati kimbangamiye gute? Kubona uwo tubona, uwo tubana atobaza ukuri kwanje. Ikibazo ca gute? Amasisi, je nukuri fise ikibazo. Ikibazo ciki? Kandi ico kibazo kirambuja amahoro mu mutima wanje, ariko ni nk'ibanga ngenda ndakubwira. Ego. Ntuzohava umenera ibanga Oya, mbarira. ry'iwanje. Nta kibazo. Urabona papa Jive igihe agira agende muri Somali, yagiye ndambwira ko mfise inda yiwe ukwezi kumwe, ariko iyo nda ntabwo ari iya papa Jive. Si wiwe? Ntabwo yari iyiwiwe. Urabona ubwo mu type yatanze cadeau ya parcelle kuri anniversaire ya Jive. Donc abantu benshi bagiye bibaje ko ari oncle wiwe. Nanje nivyo narinzi. Iyo niwe papa Jive. Urumva byananira ukuntu ushobora kumushikira ngo Ah, no. amubwire. Si wiwe Ive, ariko arera ujya mwana atari wiwe. N'ukuntu rero amukunda, amubonye atwenga, aguma amuterura, sinzi agiye gukora shopping adasiga, sinzi siniyumvira ukuntu je nzobiganje. Oh my God. Je nabuze ukuntu ndabikora. No, byiza uretse gusohora kuma impanuro ukuntu nobigenza. Ntavyo numva. Uravye ukuntu urya mugabo wakunda Dive, ukuntu kira munzu yose isohotse. Amukunda azi ko ari umwana wiwe. Yesu. Urumva nabuze ukuntu ndabigenza. Byiza gusa je narinze gusa kugira umpe impanuro, numvise ukuntu ushobora kubigenza. Urazi ico mbona? Nuko mubwira ukuri urya mugabo. Numubwira ukuri n'urufu tukaba turi kumwe aho nyine, ndazi ko iyo atera ndasa, nomubwiza ukuri n'urufu turi kumwe. Ah ah, no, ivyo nivyo wishizemwo we gusa uzi. Sisi ndamubwira ikintu nk'icyo, ndazi yuko jewe ubwo nyene yoca ndasa. Umva, ndabwira ikintu kimwe: uzi uhengere harya nyene muriko muratera inkuru nyene, harya nyene ubona ati ya namuryoheye, turiko turatwenga, blague nyinshi, uca ugacishamwo, nta na kimwe azokubwira kandi ndamubwire azogutahura. Sisi yoca ndasa, sishobora kumubwira nk'ivyo oya. Je kukubwira nk'uko uri umugenzi umbikira ibanga, sinumva ko ashobora kubimenya we, kuko yuhava nkorera ikibi. Ndakubikira ibanga? Ah ah, no, ico sico gikuru. Je nakubwiye gikuru nuko mushikira ukabimubwira. Sisi ntibishobora gukunda. Okay, basi niba bidakunda, icyatumye wowe ubyikuramwo muri wewe ukaza kubimbwira jewe, ntirikira ibanga, nanje sindakabati, ntegerezwa kubimubwira amenye ukuri. Sisi ntabwo, ntubimubwire sisi. Ntegerezwa viriza. Basi wewe nyene vyo vyakunaniye kuvyigumizamwo, waje kubimbwira jewe, nagenda kubwire ko sindakabati, ni mpaka ndabimubwira. Sisi umubwire iki kandi sisi? Nakubwiye. Mbese nibyo Ategerezwa kumubwira, Sisi. kubimenya, sindakabati. Sisi ntubimubwire sisi, ntushobora kumubwira nk'ivyo onye sisi. Kumbe. Sisi ntubimubwire sisi. Umviriza ndakubwira ikintu kimwe: ninateba kubimubwira ino munsi, ejo ntirizorenga ntayamubwiye. Ategerezwa Sisi kumenya. ntubimubwire. Ah, ah. Sisi ibintu nk'ivyo onye sisi. Ntegerezwa kubimubwira, indaya z'abagore. Nengu nabimubwiriye iki?